Ya, di video ini saya coba mau mereview eh, sebenarnya keseluruhan dari sepeda ini. Jadi ini ada sepeda dengan frame set dari Shadow. Ini bahannya titanium ya, Shadow PEV. Ini Shadow PEV, bahannya titanium. Dengan warnanya warna raw ya, warna mentah silver seperti ini. Lalu battle cage-nya juga ini titanium. Untuk forknya karbon ya, forknya ini karbon. Jadi perpaduan antara frames titanium dan fork karbon. Nah, sepeda ini saya rakit dari sepeda saya yang sebelumnya, dari video yang sebelumnya, yaitu sepeda road bike Avan Vector. Jadi saya baru dapat frame ini ya, second, lumayan dengan harga yang relatif terjangkau ya dibandingkan yang barunya. Jadi di harga di bawah pasaran. Jadi saya ambil frame ini. Nah, tapi untuk grup setnya ya, grup set mulai dari drifter ya, bahkan sampai handlebar, drop bar ya, sampai ke crank, ini masih menggunakan bawaan dari sepeda Avan Vector yang kemarin. Jadi di sini yang diganti itu adalah framenya, termasuk dengan forknya ini, dan wheelsetnya, karena untuk di frame Shadow ini dia sudah TA ya, sudah TA, sedangkan yang wheelset yang saya yang di Avan Vector itu masih quick release biasa. Jadi mau nggak mau harus diganti hub dan free hubnya. Nah, hub dan free hubnya sekalian dipasang velgnya ya, jadi wheelset ini. Ini 11 speed. Ini 11 speed pakai grup set Sensa Empire ya. Pakai grup setnya Sensa Empire. Nah, ini tampilan depannya, ada logo huruf S ya, mungkin dari kata Shadow. Kemudian stemnya ini pakai stem dari EC90. Stemnya dari EC90. Lalu ini bar tab, saya lupa lagi ini bar tabnya. Tapi ini bar tabnya diganti ya. Bar tab, bukan bar tab bawaan. Ini tampilan keseluruhan dari framenya, cukup ganteng ya. Hub prehubnya pakai dari Silver Rock. Lalu untuk velgnya ini Cosmic. Untuk bannya masih ban Kenda biasa ukuran 28. Ke depannya akan saya
coba ganti ke ukuran 32. Nah, kalau dilihat dari sini masih sangat lebar, masih banyak ruang. Ini kalau saya lihat di channel-channel YouTube lainnya itu katanya bisa sampai 35C ya. Ini untuk sistem pengeremannya masih mekanik ya, karena bawaan dari road bike Avant Vector saya yang kemarin itu masih mekanik. Mungkin untuk yang dalam waktu dekat saya lagi nabung buat ganti cranknya, karena cranknya ini dia double chainring, bawaan dari Avant Vector kemarin itu double chainring dipasang ke sini. Nah, saya rencananya mau dicoba diganti menjadi single chainring saja, mungkin pakai dari JRX yang 11 speed ya, yang single speed, ukuran 40 tank kalau nggak salah. Sedangkan kalau ini double chainring, tapi ini sudah saya copot FD-nya sudah saya copot, jadi sepeda ini single speed ya, single chainring ya, walaupun cranknya masih double gitu ya, tapi FD-nya ini tidak saya pasang. Untuk apa ya, ukurannya ya, bobotnya ini tadi sekilas sebentar di timbang itu 10 kilo ya, 10 kilo ini 10 kilo, jadi ini cukup ringan. Mungkin kalau mau lebih detail tentang frame shadow titanium ini bisa lihat channelnya Om Yakob Iskandar ya. Itu saya juga keracunin ya, keracunin dari Om Yakob itu tuh. Karena apa yang dijelaskan di podcastnya tersebut itu beneran ya, dari segi pengalaman berkendara menggunakan frame titanium ini, itu apa yang dibilang sama Om Yakob itu benar-benar saya rasakan ya, terutama dari segi meredam getaran ya. Jadi ini benar-benar empuk, apalagi saya tinggal di daerah bukan perkotaan ya, di kota kecil, di daerah di mana masih banyak jalan-jalan yang ya agak bergelombang ya, berlubang, terus banyak polisi tidur gitu ya. Nah, itu setelah menggunakan frame ini rasanya jauh lebih nyaman ya, saat melewati jalan-jalan itu jadi terasa lebih empuk ya pakai frame ini. Memang terasa banget ya perbedaannya dibandingkan dengan yang ya, mungkin saya kemarin masih pakai Avant Vector yang framenya itu alloy ya, alloy. Itu benar-benar saya rasain perbedaannya ya, dengan menggunakan frame ini terasa lebih empuk ya. Mungkin nanti saya akan membuatkan video khusus untuk sharing pengalaman berkendara ya menggunakan frame ini. Oke, saya kira cukup untuk video bike check kali ini ya. Terima kasih teman-teman semuanya, jangan lupa bantu di share, subscribe ya channel saya. Terima kasih.